Shoebill atau bangau paruh sepatu adalah burung besar berkaki panjang dengan bentuk paruh yang mirip dengan sepatu besar. Bentuk paruh itulah yang mengilhami nama burung besar dari Afrika tersebut. Shoebill dapat ditemukan di Botswana, Uganda, Sudan, Kongo, Zambia, Kenya, dan Tanzania. Paruh shoebill stork berukuran lebar hingga 20 cm dan panjang 24 cm. Paruh yang besar itu memungkinkannya berburu mangsa kecil dan besar. Saat berburu, ia bisa berdiri dalam jangka waktu yang lama hanya untuk terlihat tidak berbahaya sebelum menangkap mangsanya secara tiba-tiba. Shoebill terutama memakan ikan seperti nila, ikan lele, dan ikan paru-paru, ikan lempung, favoritnya. Makanan mereka juga mencakup siput, ular air, kadal, hewan pengerat, dan terkadang anak buaya. Meski jarang mengeluarkan suara hampir sepanjang waktu, shoebill punya cara untuk mengekspresikan kegembiraannya, terutama ketika bertemu dengan lawan jenis. Mereka akan mengeluarkan suara yang mirip dengan suara senapan mesin. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Back to nature.